Non, le titre n'est pas mensonger, le Keychron K4HE est peut-être le clavier le plus complet du marché et peu importe votre activité, il devrait très certainement vous convenir. Salut tout le monde, c'est Franck et aujourd'hui on va parler du dernier clavier de Keychron, le K4HE, HE pour Hall Effect parce que oui, il a des switches magnétiques et tous les bénéfices qui vont avec, notamment pour le gaming, mais un des autres très gros points forts du clavier, c'est le pavé numérique. C'est un clavier 96%, donc avec toutes les touches qu'un clavier peut offrir, mais dans un format un petit peu plus compact, puisque toutes les touches vont être collées les unes aux autres. C'est malheureusement un clavier qui vient en norme ANSI, la norme américaine, c'est pas un clavier ISO. Alors oui, vous pouvez quand même utiliser un clavier ANSI en France avec votre ordinateur. Quand vous allez le connecter, il va se connecter comme un clavier français, c'est juste qu'il y aura des petites combinaisons de touches qui vont changer, qui ne seront pas exactement à la même place, mais globalement dans ce qu'on utilise dans le principal, c'est tout à fait utilisable. Un clavier ANSI sur un ordinateur français, donc pas de crainte pour ça. Mais de toute façon, en plus, la version précédente en 75%, le K2HE, lui vient en version ISO, donc j'avoue que j'ai de l'espoir quand même. Connaissant Keychron qui propose pas mal, qui est peut-être la marque qui propose le plus de claviers en norme ISO AZERTY, j'ai quand même pas mal d'espoir qu'on voit apparaître dans un futur plus ou moins proche, une version ISO de ce K4HE. Et on commence comme d'habitude par le design, et je trouve que ce clavier est très classe. Très beau, très joli, c'est évidemment subjectif, mais je trouve que c'est un clavier extrêmement classe. On a des bords en bois, c'est l'édition spéciale que j'ai, donc si vous n'aimez pas les bords en bois, vous avez aussi l'édition classique qui sera 100% noir avec juste quelques accents de couleur. J'ai eu énormément de mal à choisir entre le noir ou le blanc, les deux sont vraiment très jolis. Et surtout, du coup, je vous l'ai dit, il a des switches magnétiques, donc c'est un clavier qui va très bien marcher pour le gaming, mais qui du coup n'en a absolument pas le look, genre pas du tout, à part le RGB, qu'on peut changer, modifier, mettre une couleur solide ou éteindre, mais vous avez donc du RGB qui illumine vers le haut, donc ce sera très bien si jamais vous voulez mettre des keycaps transparentes. Sur la version de base, la version prémontée, les keycaps ne sont pas transparentes, mais vous pouvez en mettre, et si vous en mettez, vous aurez du coup une belle lumière qui va traverser vos keycaps. C'est juste le petit point qui fait un tout petit peu gaming. Le K4HE vient avec une base en aluminium, et donc le bois sur les côtés. Si vous prenez l'édition classique et pas l'édition spéciale, vous aurez toujours la caisse en aluminium, mais on se débarrasse du bois. Vous avez des keycaps double shot PBT un petit peu arrondis, un petit peu concave, assez typique de chez Keychron. Et les switches sont, encore une fois, des switches magnétiques. Ce sont des Gateron double rail Nebula, vous n'avez pas le choix. À la commande, il n'y a que les Nebula qui sont disponibles. Keychron vend d'autres switches qui peuvent être compatibles, puisque le clavier est hot swappable, oui, mais uniquement avec des switches double rail. Donc vous avez un choix assez limité en termes de customisation, ça limite un peu la chose, mais les Nebula sont quand même de bons switches. J'ai tendance à préférer les switches tactiles, ce sont des switches linéaires, mais l'expérience de frappe est quand même extrêmement agréable, c'est très fluide. Les claviers en aluminium, c'est pas forcément le meilleur choix de matériaux de base pour un bon son dans un clavier, mais là, la combinaison de l'aluminium et des switches Nebula, en termes de son, on est vraiment... Je suis assez fan. J'avoue que je suis assez fan. Je trouve que Keychron a fait pas mal d'efforts, notamment sur la barre espace, qui est en général le point faible sur plusieurs claviers Keychron que j'ai. Là-bas, le son de la barre espace est toujours plus creux que par exemple Nufi, qui font un très très bon job avec la barre espace. Là, ils ont quand même fait un effort qui s'entend, et vous allez voir que globalement, le son est quand même très très bon. Vous l'aurez compris, pour la partie productivité, on est sur quelque chose de très bon avec une frappe très fluide, très agréable, que ce soit en termes de frappe pure ou en termes de son. Et enfin, pour finir sur l'expérience de frappe, au niveau des stabilisateurs, c'est pas parfait, mais ça reste largement acceptable. Les touches ne bougent pas dans tous les sens. Comme j'ai dit, c'est pas parfait, mais globalement, dans l'ensemble, c'est quand même très bon. Et donc, je peux utiliser ce clavier pour télétravailler puisque, oui, il a aussi un pavé numérique qui est absolument indispensable dans mon travail. Donc, je peux garder ce clavier pour télétravailler. Un, parce que l'expérience de frappe, comme je vous l'ai dit, est absolument géniale et agréable. J'ai le pavé numérique et comme sur beaucoup de claviers en 2025, une chose qui fait aussi que je peux l'utiliser pour le télétravail, c'est qu'on a un switch physique, encore une fois comme beaucoup de claviers maintenant, où on peut passer de Windows à Mac instantanément. J'utilise la journée Windows pour travailler et une fois que j'ai fini ma journée sur le perso, je passe sur Mac, donc je switch de l'un à l'autre
extrêmement rapidement. Je peux garder le même clavier pour tout faire en termes de productivité. C'est génial. En plus de ça, on a évidemment, comme encore une fois, énormément de claviers, 3 modes de connexion, le câblé, le Bluetooth avec 3 appareils différents et le 2,4 GHz. Et enfin, en plus de la partie productivité qui est déjà hyper complète, si quand vous avez fini de travailler, vous avez envie de vous faire une pause gaming, eh ben, toujours pas besoin de changer de clavier avec le K4HE puisqu'il va pouvoir vous accompagner sur vos parties gaming grâce au switch magnétique et tous les bénéfices de ces switches qui viennent avec. Dans le Keychron Launcher, qui est l'équivalent du QMK VIA mais développé par Keychron, vous allez pouvoir activer et jouer avec tous justement les bénéfices qu'apportent les switches magnétiques. Vous allez pouvoir activer le Rapid Trigger, vous allez pouvoir choisir vos points d'activation de vos switches de 0,2 mm à 3,8 mm et vous allez pouvoir activer plusieurs options pensées et faites pour le gaming comme le LKP par exemple qui permet de faire en sorte que quand vous pressez 2 touches en même temps, le clavier va donner la priorité à la dernière touche que vous avez enfoncée. Vous pourrez aussi activer ce que Keychron appelle le Snap Click qui est le fait que quand vous avez 2 touches pressées sur votre clavier, c'est la touche la plus enfoncée qui va être détectée, qui va avoir la priorité, en gros, ce qui peut être extrêmement bénéfique dans les déplacements, notamment dans certains jeux. Et vous avez aussi d'autres modes comme le mode analogique, le Dynamic Keystroke qui permet d'effectuer plusieurs actions suivant les points d'activation que vous avez prédéfinis, etc. Et ce qui est bien avec le logiciel de Keychron, le Keychron Launcher, c'est que 1, il est en français, donc ça c'est cool. 2, il est assez facile à comprendre, assez intuitif, l'utiliser est assez simple en général. Et surtout, vous allez aussi avoir quand même accès à tout ce qui est fonction entre guillemets classique d'un clavier mécanique, à savoir remapper les touches, faire vos macros, régler le RGB, mettre à jour le logiciel. Bref, voilà, c'est vraiment extrêmement complet. Donc au final, ce Keychron K4HE est affiché au prix de 184 € sur le site de Keychron, ce qui n'est pas donné, clairement, mais pour ça, on a quand même un clavier extrêmement complet qui est premium, qui a un sentiment, une qualité de fabrication des matériaux très premium qui est vraiment très joli, même si c'est subjectif, il est très joli, très bon pour le gaming, parfait pour la productivité, de la personnalisation logicielle quasi infinie. Donc il est vraiment, vraiment hyper complet, extrêmement bon dans tous les domaines qu'il propose, mais forcément, il n'est pas 100% parfait non plus. Le seul petit point que je pourrais reprocher en termes de productivité, le seul petit problème que j'ai eu, c'est au niveau de la connexion. Je l'utilise en Bluetooth et à la sortie de veille, soit quand je l'allume, soit quand je le sors de veille qui s'est éteint tout seul après un certain temps, il va mettre un tout petit peu de temps à se connecter. Alors on parle pas de 10, 15, 30 secondes, mais ça met quelques secondes. J'ai d'autres claviers qui se connectent quasi instantanément à chaque fois à mon ordinateur. Lui va mettre quelques secondes de plus et j'ai eu très rarement, mais j'ai eu, donc je préfère le souligner, la connexion qui va se couper. Pendant un petit moment et obligé d'éteindre et rallumer le clavier. Je pensais que c'était peut-être la batterie qui était morte, quelque chose comme ça qu'il fallait que je le charge, mais non. Des fois, juste l'éteindre et le rallumer, relancer un peu le tout, ça m'est arrivé extrêmement rarement. Mais encore une fois, c'est arrivé, donc je préfère le dire. Et en termes d'autonomie, puisque ça reste quand même un clavier sans fil, c'est moyen. C'est pas extraordinaire, c'est pas nul, c'est moyen. Pour le prix, on aurait pu avoir une autonomie plus longue, notamment par exemple sans rétroéclairage. Mais voilà, moi c'est quelque chose qui me dérange pas plus que ça, mais c'est à noter, c'est moyen. Et côté gaming, je ne joue pas personnellement clavier-souris, c'est plus basé là sur vraiment la fiche technique, mais Keychron a opté pour des fréquences de 1000 Hz en câblé et en 2,4 GHz et 125 Hz pour le Bluetooth. Ça suffira largement pour une très grande majorité de joueurs. Si vous êtes joueur occasionnel, voire même que vous jouez pas mal mais sans avoir un côté extrêmement compétitif, je pense que ça devrait largement suffire avec les switches magnétiques, etc. Mais si vous êtes vraiment, vraiment hardcore, que vous êtes un énorme joueur et que vous voulez les meilleures performances possibles pour le gaming spécifiquement, mais il n'est pas non plus fait que pour le gaming, c'est pas un Wooting par exemple, vous pourrez peut-être trouver mieux ailleurs, mais encore une fois, c'est pas ce qu'ils cherchent à faire, ce n'est pas un clavier purement gaming, c'est le clavier peut-être le plus complet du marché et qui fera tout extrêmement bien. Pas parfaitement, mais extrêmement bien. Et enfin, la dernière chose qui peut potentiellement être un frein pour les plus bricoleurs d'entre vous, c'est la compatibilité limitée avec les switches, qui n'est compatible que avec les doubles rails. Ça peut être potentiellement aussi un frein si vous êtes quelqu'un qui aimait démonter son clavier et tout changer à l'intérieur. Mais voilà, si vous êtes un grand bricoleur, ce sera peut-être pas votre tasse de thé. Pour conclure, ce K4HE est pour moi une énorme réussite de la part de Keychron. Il est extrêmement bon dans tout ce qu'il fait. L'expérience de frappe est extrêmement bonne, extrêmement fluide. Le son est très bon. Il y a un pavé numérique. Il est extrêmement polyvalent. Il peut faire du gaming. C'est pour moi
peut-être le meilleur clavier que j'ai testé. Si vous allez voir d'autres vidéos sur la chaîne, parce que j'ai eu la chance de tester pas mal de claviers, il y a beaucoup de claviers que j'aime beaucoup, qui ont tous des points forts différents et que j'ai beaucoup apprécié à chaque fois. Celui-là, pour moi, arrive tout en haut de la liste de tous les claviers que j'ai pu tester, tellement il est fort sur plein de points différents. Voilà, ce sera tout pour moi pour aujourd'hui. J'espère que cette vidéo vous aura plu et vous aura été utile. Si c'est le cas, n'hésitez pas à vous abonner avant de partir. Comme d'habitude, prenez soin de vous. On se retrouve très vite dans une prochaine vidéo. Salut!